Abda. Bismillahi rreḥmani rraḥim. Ddunit a Yidir, ɣer nekkni netbeɛ-itt, tejba-yaɣ tigufa. Lukan ɛzizet deg wul-is tilaq iḥrez-itt, ifka-tt-in i Lmuṣṭafa. Wi llan d aḥrur iḍerk-itt deg wul-is, iɛuff-itt deg lǧennet ad izdeɣ xilla. Ak d-ɛennint ay ul-iw, ay ameɣbun win ur numin. Axi ṭṭilt ɣer ṭyur ifrurxen deg tmellalin. Ixleq-asen Sidi lɛic, ufgen ɛellen tafriwin. Ass lḥisab u lɛiqab tuɣalin ɣer dur tellin. Ah, law d-ɛerqen imerbuɣ am d-iniɣ. Ay ul-iw ur ttqelliq. Rebbi d aḥnin yettreẓẓiq, lḥut deg lebḥer agɛac. Win isɛan gma-s acqiq, ad ittɣamay ɣur-s ad ikkes lxiq. Laxert-aɣ ttnibɛac. Win iwṭen ɣer din tuɣalin ɣer da ulac. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ha? As netɛawed imenzuya-nni? Ani imenzu? Ah, cǧlin widak dayen. Ɛiwed-asen-d axir, win azmaḥal ur teṭṭif ara akken iqum. Ɛiwed-asen. Ɛiwed wayi yeṭṭef, ttaṭṭafen akken iqum. Ad ṣelliɣ fell-ak a Nnbi, d kečč ay d lsas n ddin. Kra wi ḍekkren Rebbi ma yernu ṭṭuɛ lwaldin. Lmumen ɛaṣi-t dagi, lɛaṣi ma nfas ar din. Ass lḥisab u lɛiqab wi xedmen kra ddibin. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Llah lḥedd s ddunit ittaṭṭan ɣef tin yesɛan. Ur ittḍall, ur ittseddiq, ur isterbaḥ deg uxxam. Ass lyum lqiyama deg tmes iban-as umkan. Ay iɣaṭen d ṭṭaɛa deg wul n medden teɣli. Tmenṭar deg lqaɛa teqqel i lɛibad d alili. Ddmen-tt i tehl nniya, yan yumnen s Rebbi. Win iwṭen ɣer din tuɣalin ɣer dur telli. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tura ttusu kan, tkamel kan. Ah, winna. Taya lweḥca taya, iruḥ dda Muɣemɣum. Uglan-is d iberkanen s taɛrabt ay d-isqumqum. Qum ɛlik a bunadem, a win isedha uɣrum. Ataya lweḥca taya, iruḥ dda Musigna. Uglan-is d iberkanen s taɛrabt ay d-iluɛa. Qum ɛlik a bunadem, a win tsedha ddenya. Ah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Lukan d ccer ay iɣan, imi ilaq ur ǧǧuɣ tumẓin. Lukan d tirḍa yerẓeɣ, ilaq cudden-iyi s tuflin. Ay, aguɛur lḥal mi ara d-rren timedlin. Lukan d ccer ay iɣan, imi ilaq ur ǧǧuɣ irden. Lukan d tirḍa yerẓeɣ, imi ilaq cudden i medden. Aguɛur lweḥc uẓekka mi ara d-ruḥen ay ǧǧen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa.